Prothome juju bekkunore, to video bo ecche hon topic ninei annong, tumi do siyen hobor po. To se video bo suru guribar agedi mui ekkan hobar sange, video first-ottun dhuri last-o song ekka rini seyo. Help me help you. Ar se loge arekkan hoda honne je ami ama Changmagun jidu thedon sat ebo egottor parapang. Tumi do hobor po, ikkunu online-ot onek dhoronor manje tenga hamadon, poisa hamadon, ar popularity baredon. To ecche mui tomare senotte ekkan hoda hobatte. Te se hodan olode tumi ekko YouTube channel create goro, ar create guri gurai YouTube-ot video saro. To tomar popularity baribo, tenga poiseyo income guribo. To bap-bei ma-bon lok, senotte tomar prothome video editing siga poribo. Ar se porendi YouTube channel khula poribo. To se porendi YouTube-or jekkani rules age, seni tomar rini sa poribo. Tar pore do tumi YouTube-ot video sarile tomar income obo. To mui guys hoda no homar. To ecche je bibare topic-ko ani se main hoda je. To prothome bap-bei ma-bon lok, tomar Play Store-ot ekko app download guri. Te se apps-o nang olode KineMaster. To KineMaster guri tumi search gurle tomar to je sale. Te tomar KineMaster-o pebar ole prothome tomar Play Store-ot ja poribo. To Play Store-ot jeinei jei tomar iyot search gora poribo KineMaster gurinei. To mui search gorongor KineMaster guri. To KineMaster ingene search guri gurai tomar KineMaster web-ot. To mui apps-o already download gocchong, to senotte mui direct open-ot jem. Te tumi KineMaster-bot ei prothome ei plus sinokkanot click guriba. To click guri gurai dibe project agon system. To project assistant ikko, MPT project ikko. To tumi already MPT project-ot click guri heba. To click guri gurai tumi je video bo nahi editing guriba, to se video bo media browser-tun ani pebagoi. To media browser je jai, mui tomare ekko video degang. Te mui tomare ei video bo ani degelung. Te bap-bei ma-bon lok, tumi video bo editing guribar solat prothome hi guriba? To siyen olode duri tomattun do mone holo je mui video bo bangedi side-to habim. To sen gotte gele hi gora poribo? To iyot ekkan hijik marka ekkan sinuk age. To tomar siyot click gora poribo. Te click guri gurai iyot balokkani option age. Te mui hiyonge noi tomare bangedi sen hingiri remove guriba ba habiba. To iyot lega age prothom option-an trim to left of playhead. Bangedi je video bo age sen hottabu iddur doge haba jebogoi. To mui click gorongor. To so tumi video bo bangedi haba jeyegoi. Te aro ikkunu tumi tomatto phonotte je mui denedi view, denedi hottabo habim iddur doge. To tumi trim to right of playhead. Singe singe tumi video un editing guri pariba. To er poredi age se toledi split at playhead, siyen olode moddhe video bo habana. Je uju et ekkan thebode noi, siyen oi tomar aim gora puribo de je tomar video bo click gurle siddo doge haba jebode. To ingene jodi tumi click guri gurai iye gorode oi, to tomar je doge doge ho se doge doge habi pariba. To mui tomare degang, ikkunu tumi iyot tin hotta oye, ar ser hotta mone hoi pach hotta, jedok hotta mone hoi guri pariba. Te tumi je hottabo pele dibar so ba je hottabo remove guribar so, je hottabo nahi tor dorkar no lage, seni tumi iyot uju click guri gurai iyot ekko habibar option age. To se option-anot click gurile haba jebogoi dai. To senge tumi video gun editing guri pariba. Er pore duri tomar mistake ekkan haba jeyegoi ba sen mui hingiri anim, sen do ekkan proshno thebo. To sen guribar sele tomar ei sinokkan age, reverse sinokkan. To tumi siyot click gorle tomar je agedi jen tomar mistake oi ai hi oye, siyen tumi punorai peba. To singe singe tumi video gun editing guri pariba. Er poredi tomar next je iyan age, hijik option dot jeyegoi, to ikkunu crop hingiri guriba, mane crop mane hi, video gun hingiri habiba. Habiba bolte zoom gorana, mane photo jingiri crop gora oi. To mui se option anot jang, je jai, te ei diyen dag age moddhe, siyenot click guriba. Mane video first to last, mane sanne obode ai. Jingiri nahi tumi baneba. To mui zoom gorong. Te toma phone-ot te mui ibet age dur dur agede, tumi jingiri mone hoi singiri icche guri gurai guriba, te ei right sinnokanot click guriba. Tar pore tomar oi jebogoi. Tar poredi je option an age mic. Te se mic ko tumi, mic ko bolte oi tumi sot volume an customize guri pariba de ai, mane toma icche moto guri pariba de ai. Tumi jingiri so singiri guri pariba. Tar poredi je option an age, mui jadi jadi degangor. To tumi next mui je video anim part 2 video bo, to sot tomare gome dale aro degem hingiri hingiri video gun 15 na guri aro editing goron. To ecche mui just basic ani degangotte. Tar poredi jeba iyot, to iyot gele mane tumi iyot hoyekkani effect ba effect lagei paribagoi, jemon iben dile mane mor hi obo, iben dile mor hi obo. To singe singe tumi senit hiju hiju effect di pariba. Tar pore mui guribo sinukkanot click gorong. Tar poredi se option anot. To tumi iyot speed control an guri pariba. Jemon 5 minute o video bo 3 minute seni banei pariba goi, jemon sere sere speed speed guri degan je video gun speed guri pare jadi jadi. To speed slow sini tumi video bo guri pariba. Tar poredi tomar te mobile sinukkan. To tumi iyot gele mane tomar video bo rotate guri pariba. To rotate, tumi jingiri mone hoi singiri rotate guri pariba. To er poredi je option an age, iyot tumi effects dali pariba. Effects mane effects noi, color filter guri pariba. To tumi je color mone hoi se color an di pariba. Jemon to tumi je nahi gom po, jiyen dol dego. Te er pore je option an age, iben. To color adjustment guri pariba. To tumi judi video bo judi hala oi, to sibe hingiri ekka poriskar guriba. To singiri tumi adjust guri pariba. Er poredi video bo je option an age, iben. To ibe volume envelope. To volume envelope anot tumi iben do sochorachor manye use no goron, to ibeno tumi volume an adjust guri pariba. To sen bej hote no jem. Er poredi je option an age, iben. To iyot tumi audio filter, iyot tumi hoyekkani je option age sini, mane main je audio bo age sibettun hissu difference sottogun guri pariba. Te er pore iyot jeba, iyot gele mane duri tomar gul gurinei ekka halucche obo, to moddeyan focus obo, to video bo sen dhoronor guri pariba. Te er poredi ecche te option an ibeni ses. To tumi video bo banei purela, to tomattun porante aro text add guribar, to ingene tumi text add guriba ba nang ligiba. To tumi prothome ei layer option anot jeyegoi. Iyot jeinei je ei text hi lega age siyot click guri gurai tumi je moto je mone hoi sen to thanks ligilo tumi. Iyottun bibhinno dhoronor option age. To iyot age in animation, iyot double A, ar mane tomar legani system ani henni guri pariba. Te text an tumi huddur ragiba, huddur song hi guriba. Te iyot text-o color-an di pariba. Tar porendi in animation, se text-an ette hingiri hingiri ebo. Te audio animation, elo overall animation olode tumi text-an sob somoi hingiri thebo, jedokkon song text-an change no guriyo. To siyen guri pariba. Tar pore tomar audio animation, text-an jadegoi hingiri nejebagoi. To tumi singiri iye guri pariba. Tar pore alpha option, mane text-an hottoman on guriba, hottoman gur guriba, sen tumi iye guri pariba. To singiri mora mora guri pariba text-an. To rotate, to text-an tumi rotate guri pariba, icche moro. To er poredi jen age, ibeni tumi text-an hon dhoronor guri pariba iyot. Tinen option age, ekkan, diyen, tinen. To bottoman olode tor duri obode ai, ek side obode ai, te mujungan olode, te besir bhag manye mujungan use goron. Mujungan use gorle bottoman gom oide ai. To er poredi je option age tomar ole indi iyen gocche obode ai, dinei ekko. To singiri singiri guriba. Te er poredi shadow je age, siyot pijedi je ekka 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 guri hala hala guri age text-anor, to siyeni color-ani tumi use guriba. Mane ekkuno ranga oye. To ibeni glow, outline, background color, tumi siyeni use guri pariba. Te glow olode hi obo, siyeni poredi aste aste gai gai bujibagoi. To background color, te text-ano background di pariba. Te aro dokken guri background di pariba, mane full background di pariba de ai. To singiri tumi iye guri pariba. Te er poredi tumi duri mui ekko photo add guribar sangor. To photo bo add gurle photo an arogoi. To iyot mui already choose by layer-ot sippong. To media-tun ani pebak photo. Te photo toto je hono tumi ani pariba goi, ittun photo ba video, te add guri pai iyot tumi ani pariba goi, ekkan digang. Te mui ei photo bo gocchong. To ibe use guriba. To ibeyo animation only je text-an dinei degong. To ibeni bekkani same guri pariba. To babi ma lok video bo do lamba oye ekkana. To ikkunu tumi video bo complete ole mane tumi ekkan option thebo iyot share option dokken guri. To siyot click gorle tumi video bo save guri pariba direct. To save guri jai tumi iyot je resolution an mone hoi se resolution an tumi ninei save guri pariba. To video bo ecche te studio video bo gom lagede oi, like, comment, share guri do. Ar toma somajjegunore dego hingiri hingiri video editing goron, hingiri hingiri video editing sigan. To ecche te iddur, patturu turu.